Itum sangse. Prem longle. Itum sangse. Sixth Schedule long live. Long live, long live. Sixth Schedule long live. Long live, long live. Rajya Sixth long live. Long live, long live. Sorkari rubber long live. Long live, long live. APHLC long live. Long live, long live. Sixth Schedule long live. Long live, long live. Itum sangse. Hemprek longle. Itum sangse. J I Kathar long live. Long live, long live. J I Kathar long live. Long live, long live. Angtong Ingti Kathar long live. Long live, long live. Nang ma? Rita Kramsapi pehai nang ma? Rita Kramsapi pehai nang ma? APHLC pehai nang ma? Rat kachesong pangtang nang ma? Rat kachesong pangtang nang ma? BJP perem nang ma? BJP perem nang ma? J I sir jindabad. J I sir jindabad. J I sir akchithe peding nang ma? Lasi lapuson abangphu atum aphan jongsi ilitum MP kangvai, rat akesung chinine, thang chinine pulo tangte lake Hemprek aphi lang lo don atum. Ilitum akesung na chinine, lahai ko. Lasi lapuson abangphu aphan, Dhoren Sing Bey aphan ilitum National Party, Congress lapen BJP aphan abang ilitum angkur apolong Karbi Anglong mena sini helang plang nangpo ke. Lapen ilitum APHLC asong pensi, ilitum council tame chari lo nangpo, MP election lo sepai nangpo, Hemprek tame ilitum van nangpo lalo. Itum achemang ke. Lasi apor dolo pusi neli kethan. Neli ketheklong abang ke lahelo, kechengsi abang ke dak la Panjan Rongpui Bey Arong along ketheklong abang ke halapu Chinthong anatthu nelitum ketheklong kachingthur thengnei a constituency lo, constituency lo pusi matha he. Lasi halapu nat koson ma rong ketheklong laso atengsi ketheklong. Lasi lapu Karbi Anglong atok lo pu juidam-et, chingkidam-et pen ketheklong abang lahelo. Kachingthur thik ke chingbar kre aso theklong. Si dak pini Nilip homosti pu kali, Chinthong Amri along ta tamu itum theklong, kosonsi jinso me angdeng si itum dolang. Lasi dak pini kevang ta itum chitutu chilong esi vanglo he. Ba inghan arni janglo, inghan poli ajo si vang nang si. Pini arnisi kevang pur phan ke nang siksak utang te dak kedo arat atum ningkan akangthin kangthin lapuson si dak kachobo chesonsi abang ke lake chijinso me khangjanglo. Pini arni dak Karbi Anglong Autonomous Council arta ta dak ningkan throksi kep ta soselo ta lasonsi chethek nang long nangbom lang abang ke lake lu ko lam lo lang. Lasi dak APHLC asong atum pini dak kevang abang ke lake election ahut si vangchot pu kali, lason abang kali itum keklem abang ke asong thek kali. Nelitum ke la ningkan arjon sitame inglong atok ano sitame nelitum ke la kapachini asai angdeng abang ke lake klem ponbom, laso ajai me kedeng ponbomlo. Lasi itum kemang abang ke lake haladak kunama rat ong muchot. Haladak si damchot pu abang kali. Ya don vetnon, donni vetnon nelitum ke lake dambompo, pachini dambompo nelitum arpu lo abang ke. Athema emethang edet elongri lo, ilitum si ahemphu lo pu halaso kachechini kenangsot. Dak laso alongri ke nelitum methang lo hemphu lo pu laso kachechini ajoksi pini arni ke bang aphan ding chepek ke mati. Ne helo hemphu lo. Dak kopima kedo-an longle phelang botek boso thengpi thengphrang kopima kedo-an ke ne helo hemphu lo, ne si dak kelong nang arap abangphu lo pu chechini lo pu tangte bang aphan pekpelo aphan ke. Halaso kapachiniji aphansi pini arni abang ke rong atok abang damlo. Lapen dak neli ba homosti along abang ke neli ketheklong abang lahelo kedamtang election akilik along sitame dak nelitum ke-un-e ke lake 290 apot pensi un-e chot-un vet. Lasi langdamlo pulo tangte 104 ra chitim. La-an le kelonglo pulo tangte chedai koilo. Te pini nanglitum along la mass joining program along bang ko-an bak armu nanglitum chepa-un? Oi, lasi ahokpet ke 104 ra chitim lo tangte lake chedai koilo mati. Seta pini dak abang ke bang 150 armu ke pini dak BJP pen che-o si dak itum APHLC asong along ke chepa-oklo. Lasi Nilip homosti along abang ke Nilip arat sitame chini melo dak abang ke APHLC ke non ta kehaitanglo, ari kokdonglo lapen Karbi Anglong arat kedo-an sitame APHLC asong ke Nilip along kehailo pu laso aning cheparong abang ke chengbom seta choklo. Athema nelitum ke pini hailo pu ning cheparong amat ingsamreji pu ta kali, keklem ke la-an so se si nelitum klemthuji. Angthek me-ong klem ongpo nelitum ahin kan. Tangte nelitum thek Neli kamatha lahelo hedi ho. Neli jasemet laso ajakong chelong-i abang ke lalo nelitum kachesong angdeng pinong sitame sarpimar atum oso chibu krai ning isi Tata Mobile along nangchehijok dun di. Oso chibu krai si nangdunji. Procession kedam ahut armu kachejeng ahut ta oso charbak chot, peba pen charbak chot ta rally nangdun un pulo tangte ili arjang vet atum pi pulo un-e ke. Hala dak si neli jakong chelongdun. Lapen pindeng sumpot sitame so-arlo atum Pini pe kok chingthang siksak o. Sita latum chingthang pen bus arlun thek. Auto ta chethap thek. Pulotangte ili arjang vet atum sopinso atum pi pulo chingthang un-e ke. Lasi jasemet ke la epi phurun atum along lapen so arlo atum along charli atum son lang. Methang pining chingthang pen hok ta dun un. Lapen anparta me oso chibuk rai ni ke bang le dun un pulotangte neta neli ta un. Lasi neli jakong ke la epi phurun atum lo so arlo atum alongsi jakong so jakong chelongdunlo. Aphrangsi pini media ahin atum aphan sitame akiro. Pini neli labangso alam thanam dia aphrang neli men lake Stephen Bey lapen dak Lasi pini nelitum ahok lo. Kopi apotsi BJP pen che-osi APHLC along kevang ma, labangso alam nanglitum nangkarju apot choro lo. Lasi pini nelitum BJP pen che-osi APHLC along kevang nangkok alam thek lahelo. Kedamtang ningkan phongo aphrang ke nelitum aphan dak local MAC Pabitra Rongpi nelitum aphan nangchechaklo. Lasi alangli chipulo, dak nelitum arong kevang ke alangli ticket longlelang. Alangli ticket longle ako sitame nelitum aphan nangchechaklo. Neli jongsi ticket longdun longlo pulotangte, lapen neli haidetlo pulotangte Rongpur Bey arong akesung keboi ke neli nanglangvekji pu. Sitame alangliphan nelitum pehaidundetlo. Sitame pini ningkan throksi ningkan nerkep plengdet sitame nelitum Rongpur Bey arong aphan ke thangnat akesung keboi ta nelitum aphan nanglanglelang. Alanglitum chipulo, netum Nilip angkang aphan nelitum facility lapen kachingthur amo klempiklo pulo. Sitame dak nelitum Rongpur Bey arong abang ke labangso keklem kedam theklongledetlang apotsi nelitum pini BJP pen che-osi nelitum APHLC along nangchepa-ong. Nelitum arong akesung non amat, nelitum akesung ne, lapen nelitum akar-i ne ke la tovar. Tovar abang nelitum sungpik, lasi labangso tovar nelitum aphan nangpiji pusi alangli chechaklo sitame pini arni nelitum aphan nangpi. Nangli pen nanglo, nanglitum arong mana bang ko-an bak pini chepa-ong lo? Pini nelitum kadokave bang thomkep ra sirkep an do. Kadokave rong throkpho pen bang ko-an bak do? Rong throkpho pen nelitum kadokave pangrumpet pen bang pharo sirkep bak phlikep bak doji. Neli isi APHLC aphan ning kangsam ne ke lalo, alanglitum ke khei aphan karjap thip lapen kachesong thip atum, lapen akaprek asong neli ridam-et ta theklongle. Lasi APHLC along pini Neli kepuji ke lahelo, ilitum tribe atum hala election ahut bang kechak thap alam si hedi, halasi ilitum kroirong titi. A party koson ma, amonit koson ma, lake langledet titi. Lapen ajoksi, la ningkan pho ta thangbak be damlepo dei. Re-election jongsi avedet pulo tangte. La non ke re-election dokok ta thek, athema High Court order nangpipelang, pidet ta thek hala abangke. Lasi piji pusi netum matha aron ateng pen pinangji, re-election do nangji. Seta jongsi dodedet pulo tangte ningkan pho ke thang ahomoi damlepo. La itum monit, a party lapen akhei atum, amonit, a-ot adur kelangle, lapen a party kopisi kemang ma hala kelangle pen ajok itum ke. Ha nangchak lang along alin si iti ili klem. Lasi non ke pini alanglitum amethang kedobom a party along amethang pu ta kali he, BJP ke amethang party ta kali, ha bang a party, hala bang a party alongsi dunlo non ke pini 176 a family atum itum APHLC along nangdunjuilo pini. Ako nangdunji lang do-olang. Pini labangso mass joining amei kepado adim along nangtum kevang, lapu-an dak nangpale rok an, dak kachingthur kopipi thekponlong? Lake theklongledet, lake non ningkan 70 lo council, itum autonomous council kedo kedamtang. Non anta laso tovar anta inghan nernuk saise lang. Neli gari pen vang un-edetlo ke. Ekeng pen kevang anta chingkoi phit meme pu an do. Non kedam thu ta kamatha kesung. Lapuson mass joining program along apeng puson kethik dothulang. Along tin ta doreplo non te, Karbi Anglong adang isi ta sonsi doreplo. Lapen non nelitum MAC a constituency tin si nelitum rally bibomlo. Ha West anatthu kechengbomlo, lapen nelitum aphan nang oppose dunpik army atum, police atum, police atum aphan ta BJP atum ke party worker asonsi kepinchong police atum aphan. Lapen alanglitum party worker asonsi nelitum aphan nangkekhang dundun titi. Seta alo aron ateng pen nelitum keklem pen ajok alanglitum nelitum aphan nangkhang un-edetlo.